Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. D pẽga Wẽnnaam wʋsgo, d wẽn pɛka poorẽ salla Wẽnnaam tẽn tʋʋma Mohamad alayhi salatu wassalam. Yaa sɩda tɩ yaa sak ning sẽn boond t'a a sĩnim raoog sato wã bãmb n kɩs boorlɛ tɩ wa taasɛ sɩlaambã tɩ b taasdo tɩ rũndã zaabrã sẽn yaa samedi daabre n seg décembre kiuugã rasem 17 l'an 2023, tɩ d wa sõs ne taaba ges laoongã yɛla, zagsã yɛla, misã wã koglg yɛla, koamba wubr yɛla. Boor la sɩd waa wotone tɩ Wẽnnaam sɩd kõt vɩɩgɔ tɩ d wa zãabrã tɩ sɩd paama sõs ne taaba. La gomd koɛɛgre d na n mikame tɩ tʋʋmdã a sɩd yɩ sõma nebã yãab pʋgẽ la nebã pẽgb pʋgẽ. A neerã me sẽn wa n tʋg n paas n yɩge, d na n mikame tɩ opérateur économique rãmba sẽn tar nadg pãng ne dĩinã n kogend dĩinã karen-dot wɛɛngẽ, misã meeb wɛɛngẽ, b zẽka b karga n na n wa seed tʋʋmdã tɩ d pẽg Wẽnde la d pẽg taaba la d maan taab doose. Bãmba pipi yaa Alaji Ibrahime Koanda, b zẽka b meng ne délégation sẽn yaa bedre n wa n na n wa kaa tʋʋmdã la d maan taab doose. N paasd yiib n soaba yaa Alhaji Adame Kaabre, aywa Darul Irshad fondateur. Bãmb me waame ne délégation sẽn wa n na n misra rãmba la saka rãmba tɩ d pẽg Wẽnde ne tʋʋm ning Wẽnnaam sẽn yolg n kõda. Woto fãa sã n wilgda bũmbo yaa lis-laoongã ma-biirã la woto ned woo ned sẽn mi dĩinã fãa, dĩinã n yɩɩd ned ka ned pa yɩɩd dĩinã ye. B yiibã sẽn yãsa b me misa me karen-doto kɩt neb kẽng magse n maan neer wʋsgo la kell n pa gɩdg b sã n wʋme Wẽnd n yeele a tẽn tʋʋmã n yeele bɩ b zẽka b meng n na n tʋ kelg ye. Woto wilgda b zʋgdã sẽn yaa zʋgd ninga, woto wilga b sẽn dɩk b mengã n kõ Wẽnnaamã sẽn yaa kũun sẽn ta alkadr tɛkẽ. Le kɩtame tɩ d pʋʋsdba n pʋʋsda sĩnime rao sɛto, b limama, b presdã, b naib rãmba, saka gill fãa kɛpɩ. D pʋʋsdb lame n pʋʋsd fédération wã, pʋʋsd moonaaba, pʋʋsd tẽngã zãadba tɩ Wẽnnaam gãnegd zamaana bãande. Yẽnd b yiibã me tõe n tara koɛɛga b paasdame tɩ boto la sõma. Bisimilla kõnda n paase. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Kẽgda Wẽnnaam la d kẽgd taaba tɩ tõnd yẽ yaa tõnd sakla ka la b sɩd wa n togsd la b tãtẽ tɩ b tog n yã Sek Abdallah kosba tɩ b wa sõng b n sagle zagsã wubr yelle, bãmb me ne pagba la b koamba la miisrã zãabo, bãmb me sẽn tõe n zã miisrã neng ning n pa paam alkiyom taal daare. Tɩ mam yele sã woto, alhamdulillah rabbil alamin. Wẽnd sã n sak zaabrã d na wa tɩ d yãag taaba tɩ yaa tõnd la kag tɩ wa rãmba tõnd sã n wa paam tɩ bo na n wa sagdo tɩ d paam n tũ Wẽnd la tũ Wẽnnaam nabiyaamã tɩ yɛl nins sẽn be d zagsã pʋsã bɩ d teeme tɩ tõe n fo me ra maan yel ning tɩ yaa ka mi yĩng la s maanda la sã n paam vẽnegre ka na n yɩ maan ye. Sabab kãngã kɩ tɩ tõnd me zẽkd karg n na n wa kelge la tõnd me rɩk nafa ning sẽn be a pʋgẽ n tog n ning tʋʋm pʋga. D yeelame tɩ d kelgame la d sã n kelg bɩ d dɩk n tʋm tɩ yẽ la nafa wã sã n kelg tɩ pa yaase yẽ pa zemse n kelga fãa bɩ a tɩ rɩk n tʋm t'a paamda yõod dũni ka paamda yõod alkiyoma. Yaa woto la tõnd waoongã sabab wãna re yaa.